Amaka agarikurenga omuri igana nigo gari aha rutezo rw'okubingwa aha itaka eririkwingana na hiika 803 eririkugambwa kuba riri ery'eka y'omugyenzi Musa Katintu Musoke. Ettaka rino ryari ririko caretaker, am a senior citizen here, ryari ririko caretaker. Caretaker yeyasenzanga abantu abasooka wano. Omugenzi Ezra Kasingo yafa ate nabaho nemwita omugenzi. Omugenzi oyo bwana RDC, bwana RDC, caretaker oyo yeyasenza abantu abasooka muno. Then abantu be yasenza be baaguza abataka abasi abari muno bonna abari mu kyaro kino kyonna. Teri kyesenza n'ogu eyajja ku ttaka lino. Wano ku ttaka wano waliwo abantu abawangaliddewo emyaka kikumi naffe be tutaasangawo. Abamu twabasangawo twakabawerekera. Okurugiirira aha bantu nyamwingi aba nibagira ngu batwire aha itaka eri okumara emyaka erikurenga 50 ngu ririho baakirinju n'abaijukuru abataine bundi butooro. Nzaariirwe aha, nzaariireho abaana bangye. Kwonka ku nzaire abaana, omushaija wangye akamburaho tinkumanya n'ahu yaagiire, ago nigo mazima. Naaronda sente naagura ekibanja ahari muriraanwa owaabaire ari aho. Abaana bangye niho babeesingiire naanye nka nyowe. Tikikuhika hiika, nikihika nka ndunda emwe n'akacweka kakye, ndunda emwe n'akacweka kakye. Mbwenu nyowe naaba ninshaba bandeke ngume ahabw'okuba tinkibaasa kufuruka kuza ahandi. Egyo ndunda emwe n'akacweka kakye niinyenda ngu naaruga omu nsi abaana bangye bagumeho ahabw'okuba tinkwenda baze kuba bakuzeerera batyo kuteganisa abandi. Kwonka nyenda onyorokye manya nibamweta oha ogwo mukama waitu w'eitaka agume atuhe obwire bw'okwija kwakira obusuuro nka nyowe akuhe obusuuro. Muhe sente ze ngume ninde nyente aha mweko muhe sente ze ahabw'okuba nikyo nikyo nkubaasa. Ahabw'okuba nindeeba tinkine bwekoro bwona bw'okugira kugikanga ngu naaza kuza kukora. Abu baasoma omwami Kagasa chairman abu waasoma ngu akabagura nyowe mbeete akakimanya ngu okatugura omu mazima gariho. Hoona si mazima kwerikura abansi okagura kandi mbagambire murumuna wangye agyenze yanteerera esimu ngu Mutabazi ariyo naatunda ekibanza ngu nayenda kurugaho. Omukazi we obu arugire kufa hati ngu ariyo naatunda ekibanza aze kugwa nkahi? Omu mazima agariho omu mazima agariho Kagasa akarugaho akaija yambyabya yamusharira akantu yakagura. Ekikumanyisa okamugura kare oriyo noyenda ngu ogume nomugura nomugura. Mbwenu omwami RDC omu mazima agariho niinyenda kugambira amazima mbenyizire nyine eki mbe ninteekateeka aha mukazi ou yaashwire n'omwami chairman ngira bagura ekibanza ekyo mbwenu obe nooza kunyekanga nahikire omu ofiisi yaawe obumwe banteire n'aha migo mbe naaza kukora akantu. Abaana b'omugyenzi Katinti nibahika mwenda ngu kandi harimu n'ababaire baagurize ebicweka nangwa n'abandi barikushorooza obushuuru omu buhenda biragiro. Turi ba beneficiaries mwenda naye nga twakikkaanyizzaako okubagondezaamu. Waliwo abana abaasooka okutunda be tugenda okwogera ne district surveyor abaggyeko bye baatunda. Kati abalala ababadde tebannatunda balyoke baba bafune after nga bali abaasooka abaaguze basoose okuvaako. So kati ffe tukirambuludde sayidi yaffe mhm. temulina kyeraliikirira. Mhm. Kakati mukama wange RDC netukola ekibiina ekiyitibwa Kyengeza United Farmers era tetwagulanga muntu fenna twagulanga ekyalo ekiyitibwa Kyengeza United Farmers era byonna biri mu buwandiike Kyemmanyi abantu bano bagenda tuyambako batwawulire obuvunaanyizibwa oba tukite rights eddembe ly'omuntu alina ekibanja lyeririwa n'eddembe ly'omuntu alina ettaka lyeririwa ebyo ebintu biri bimeka naye abantu mubikwata buki bubi Ab'ebyokwerinda n'abeebembezi ba disiturikiti batari bamwe na bamwe baahika aha baashoboorora abatuura aha biragiro by'eitaka n'amateeka agarikubaragiira okupima busya eitaka eri. Sitepu erikuza kukurataho ni Kantinti okwija akapima eitaka rye ryona eri. Yaamara kuripima abakwenda kwegura nabo bakagira bata? Kwonka okureebeka ngu baatungana n'ebyapa. Ku baayegura baatunga ki? Then abatakwenda kwegura mwashashura obusuuru. Abaine ebibanja bihango abakwenda kuhayo ku baahayo nabwo still naimwe mukatunga eryanyu eitaka nakyo tikiine ki? Tinkwenda turuge aha Kawo nk'oku yaagamba hagire abantu baija kubaha information egwire. Alina okujja n'akugobawo ekyo kimu. Ekyokubiri etteeka ne liddamu ne litugamba nti ow'ekibanja bw'anaayagala okutunda omukisa ogusooka aguwa nannyini ttaka. Kati ngenze okuwulira bayise emabega batuguze kati gwe wagula otya oba gwe ow'ekibanja watunda otya ng'omukisa ogusooka tusoose guwa nannyini ate nananyini ttaka tasobola kutunda ng'omukisa ogusooka aguwa waani kyova olaba nga ndi emutambula Na bwanyima aba baahangaho akakiiko ak'okushugaanisa enshonga zaabo hatarimu kurwana. Gashakwa Sunday K. William.